à la cour, le vent me trousse et m'éparpille, le vent me souffle des discours. Pardi cet ennui, ma fille, salut bien plus encore, maman, car le grand vent est mon amant. Fille folle, amante du vent, boucle ton corset, baisse bien la tête, méfie-toi qui aime le vent, engendre la tempête, engendre la tempête. Maman, le vent partout me suit, le vent me presse et me bouscule, il pousse mes volets la nuit. Pardi, tu seras ridicule, de quoi ma fille a-t-on bien l'air en accouchant d'un courant d'air. Fille folle, amante du vent, boucle ton corset, baisse bien la tête, méfie-toi qui aime le vent, engendre la tempête, engendre la tempête. Maman, le vent m'aime si fort que je dois ouvrir mes fenêtres. Il ne veut plus coucher dehors et je crois qu'un enfant va naître. Fille, je m'en irai avant d'être la grand-mère. Madre, silencio. Tu piel enjuta de ébano viste el quebracho de tu cuerpo. Minuta poseedora de la magia de convertir los frutos de la Pachamama en arte que lucirán otras mujeres, espacios lejanos, inalcanzables. ¿Sabrán que tus yicas encierran sueños ancestrales de libertad? ¿Sabrán que la humildad de la del adobe y palo a pique palpita tu calor de madre? ¿Sabrán que te vendieron tantas veces junto a tu tierra sin preguntarte? Y sigues sobreviviendo a todo, en la bella soledad de las yungas, en el dolor mutilado de la selva, en un cálido rincón de América India. De mar y arena, sus ojos me hechizaron, que deliran noche y día. De mar y olas, de exaspió mi alma con una cadente sonrisa. De luna y mar, cubrió mi noche sombría que en un aliento de perdura. Aquella playa que tanto nos cautivó con ese hechizo irónico de arena, mar y olas risueñas. Amigo viento, yo te abrazo. Y tú, por toda cortesía, revuelves mis cabellos y me besas donde quieras. Ahora, acordemos cuánto pesas en mis dedos y mis acechos. Cuando eres brisa que va del techo de la casa y el horizonte de los campos, tan dócil entras en ellos como en la que deja de los árboles y de los trigos. Y besas con pausas el cutis de la nada, arrobada entre brazos y al abrigo de mis lágrimas. Si te enojas y aullas, huye a las montañas. Estas hospedan entre sus breñas y doman vórtices de furia, sin más señas. A ese paso no te niegues, ¡avanza! El mar es como el sol. Sin él la vida no sería posible. Ni árboles, ni animales, nada sollozaría en la faz del planeta. El mar es como la luna, como cada astro que alumbra la vida y que apasiona al poeta, lo nutre en noches consteladas. El mar es como el aire y como la poesía. Sin ellos la existencia humana simplemente se extinguiría. El mar es como la tierra, cada cual se sostiene apoyados mutuamente, complementariamente, el uno para el otro, como amantes. El mar es como el alimento, como cada fruto que surge entre tierra y agua, para la boca de los hambrientos. El mar es fuente de energía universal, patrimonio de todos y de nadie en particular. Ningún pueblo debe estar privado de tan divina fuente terrenal. El mar es fuente de purificación. Se lleva a su adentro la mierda de los humanos y expide a su afuera las lluvias purificadoras
tan necesaria para la desinfección de los hombres. Cuando me despiertas con el primer sorbito de café, pones en mi cuerpo el sabor y la adrenalina para continuar el día. Y mientras tanto, transcurren las horas. Con ansias espero la noche para susurrarte te amo. Y al día siguiente tendré mi sorbito de café y algo más. Estoy para servir a los más necesitados, haciéndome vivir días intensificados. Si a una persona ayudas y está presente la ingratitud, no tengas alguna duda, actúa con rectitud. Cuando encuentro en la vida persona acongojada, para ser entendida, el ser escuchada. A tu prójimo entender, es nuestra causa primera. La orientación a verter siempre será sincera. Es necesario en el mundo siempre servir a la gente, sin esperar ni un segundo, retribución inmanente. Racimos de verano embriagan mi aposento, hojas que afluyen por la holgura de mis dedos, pasean mi bullicio por el andén cercano de tu savia. Yo, aprendiz de gacela, un acotado viento va envolviendo mi sonrisa en su capa, mientras un arco iris de bordados estanques fraterniza mi nombre. Me aminoro en el tiempo sin vulnerar mi sed. Es tu vientre mullida roca, donde los bosques hospedan nuestra música. ¡Qué obertura! Beber de cristalinos valles antes de abrirse al agua. Porque yo llegué a este mundo en un solar de adobe y la manta arriera fue mi único pañal. Triste de ti, paupérrimo y oculto, al encuentro de mares por lo llano, te revientas y emerges, nunca en vano, regalando frescura con tu indulto. Transcurre sigiloso, cuán sepulto, sin montañas ni valles, tan ufano, que queriéndote hacer casi inhumano, te escondes como un niño siendo adulto. Merlín, en Montesinos, elocuente desvela tu secreto de escudero. Siete hermanas llorándote en la fuente. Del mar sin horizonte, por sendero, toda una patria forma un solo puente, en ojos que dan fe de verdadero. Los grillos saben mi tamaño, mis colores, mi magnitud de tierra. Los grillos me persiguen, me miran de reojo, me acusan, cortan mi margarita. Y no contentos, no creen que soy el campesino mil veces asesinado, la joven violada, la tierra despojada, el temor de los jalas. Los grillos están en mi entorno, en mi equilibrio, bellos, señoriales, altos, bajos, solemnes. Me empapelan, los grillos me acosan. No se llevará usted mi voz, porque está esparcida en el aire mismo que usted respira, señor grillo. Eres. Le dije al almendro que me hablara de Dios y comenzó a florecer. Es un proverbio chino. Señor poderoso Dios, quisiera hablar contigo. En idioma nunca oído, con palabras sin sonido. Como no tengo manera, lo diré en idioma usual. Eres agua, eres pradera, protección en el luchar. Viento, nube, primavera, tú eres la perpetuidad. Todas las palabras bellas que yo pueda pronunciar. Flor de campo, puerta abierta, dueño de la vida y más. Matemático, arquitecto, lo blanco, el siempre, el cosmo. Eres el señor hacedor del todo. Mi papá ha escrito una poesía sobre los pájaros. Dice así. Pucha, el hombre aprieta. Se lamenta un pájaro. Con razón protesta. Caramba, he recorrido con vuelos y revuelos todo mi reino florido. Resuelve, invadiré otros lares, lugares del olvido. Pero, replicaba, por aquí nada.
como en otros tiempos manjares, se aleja decepcionado, sigue con su protesta. Dice, cada día que amanece, casi no encuentro nada. Dios nos asignó comida, pero no para la venta ni para el 060. Hasta nosotros nos afecta. Pero un día radiante, más hambriento y jadeante, llegó a Villa Coronilla. Miró como por una ventana a su interior, escuchó a la dueña gritar, Hernán, mira ese pájaro veedor, la fruta madura piensa atacar. Cuiden de los pájaros, ordena con voz firme. Oh, encontré comida por fin, se alegra el pájaro. Día más feliz de mi vida, trina. ¡Qué gigantes son las uvas! Esto me durará varias semanas. Pero si el dueño me ataca, manifiesta su temor. Averiguaré cómo en la zona su dueño se destaca. Prosigue. Me dicen que es buena gente y bonachón. Su vecino también es don Lechón. Se alegra. Tienen que ser benevolentes, exclama. Esto se llama suerte. Pero por lo menos en esta vida hay que vivir con esa mente. ¡Manos a la obra! Sortudito, se tira un festín. Agotados las uvitas, comienzan con las rojitas. ¡Oh, cómo pica! ¡Pica, rayos! Alza un grito al cielo. Se le ríen y le gritan. ¡Caíste, pájaro! ¡Te comiste, locotito! Ahora sabrás cómo calmarte. Contesta fácil. Fácil, pues, amiguitos. Me voy a la chunca pollera a casquear la María. Se conforma. No quiero odiar a nadie, ni llorar mi suerte. Menos maldecir al 21060. Me comeré por lo menos picante y ser asido de la chunca un día bien chupado. Haciéndose el macho dice, me voy a la casa del Camacho para seguir picándome. Esta vez si cae al suelo y le sorprende el sueño. Este pájaro está borracho, contesta. Vengo de jugar cacho y seguir comiendo como todo macho. No me moveré de tu casa por el momento. ¡Vive el movimiento! Cantando se alegra.